Dans les terres gelées de l'Arctique, là où la nuit peut durer des mois et où la mer elle-même semble respirer sous un manteau de glace, vivaient les Inuits, peuple ancien façonné par le froid, le silence et le respect des forces invisibles. Ici, la mer était tout, nourricière, maîtresse, déesse capricieuse qu'il fallait honorer à chaque souffle. Parmi eux, il existait une légende que seuls les plus anciens osaient raconter, en murmurant près des feux de graisse de phoque. C'était l'histoire d'Anak, une jeune fille née lors d'une nuit si longue que l'on croyait que le soleil avait disparu à jamais. Certains disaient que son premier cri avait percé l'obscurité si profondément qu'il avait fait trembler les falaises gelées. Anak n'était pas comme les autres enfants. Dès sa naissance, les anciens avaient vu en elle un signe. Ses yeux, d'un gris profond, semblaient refléter les glaces éternelles. Quand elle riait, le vent semblait se calmer. Quand elle pleurait, des craquements résonnaient au loin, comme si la banquise elle-même pleurait avec elle. Même les chiens de traîneau s'apaisaient à son approche, inclinant la tête comme pour saluer une ancienne force revenue sous une forme nouvelle. En grandissant, Anak passait ses journées au bord de l'eau, là où la glace se fendillait en plaques mobiles, écoutant le frémissement des vagues sous la croûte gelée. Elle connaissait par cœur les chants des phoques, les rythmes des narvals et les battements profonds des baleines sous la surface. Les anciens l'avertissaient de ne pas trop s'approcher, car les eaux polaires étaient dangereuses et peuplées d'esprits capricieux. Mais Anak n'avait pas peur. Elle disait souvent « La mer me parle. Elle me chante des histoires oubliées. » Un jour d'hiver, alors que le ciel était d'un bleu si pâle qu'il en paraissait presque transparent, Anak vit quelque chose d'extraordinaire. Près d'une large fissure du fjord gelé, une immense baleine blanche surgit, lentement, majestueuse. Sa peau, lisse et éclatante, renvoyait la lumière comme un miroir vivant. L'animal ne semblait pas effrayé par la présence humaine. Il s'arrêta devant Anak, son œil aussi grand qu'un bouclier, noir et brillant, fixé sur elle avec une douceur presque humaine. Les anciens accoururent, effrayés. « Éloigne-toi, Anak » criait-il, la voix tremblante. « C'est un esprit des glaces, il veut t'emporter au fond de la mer. » Mais la jeune fille resta immobile. Une paix étrange l'envahissait, comme si elle reconnaissait dans cet être une part d'elle-même. Elle tendit doucement la main vers la baleine. Et dans un souffle presque imperceptible, elle entendit « Viens ». Cette nuit-là, Anak ne rentra pas chez elle. Sous la lumière vacillante des aurores boréales, elle monta sans crainte sur le dos de la baleine blanche et s'éloigna lentement, glissant dans les eaux sombres, effaçant derrière elle toute trace de son passage. Les anciens dirent qu'elle avait été enlevée par Sedna, la déesse capricieuse des mers. D'autres murmuraient qu'elle avait été choisie. Que son destin était de devenir plus qu'une enfant de la terre, une gardienne des profondeurs, une reine des baleines, protectrice des champs de l'océan. Pendant longtemps, Anak fut une légende chuchotée à la lueur des lampes. Certains chasseurs, lors de nuits glaciales où la mer semblait s'endormir, prétendaient apercevoir une silhouette glissant entre les blocs de glace, escortée par les sons graves et envoûtants des cétacés. Mais personne ne savait vraiment ce qui était arrivé à Anak, ni quelle merveille ou quel mystère elle avait découvert sous les eaux noires et infinies. Le mystère restait entier. Et la mer, éternelle et silencieuse, gardait ses secrets. Sous les eaux sombres de l'Arctique, Anak découvrit un monde que nul humain n'avait jamais contemplé. Portée par la baleine blanche, elle glissait entre des colonnes de glace suspendues comme des cathédrales silencieuses. Dans l'obscurité lumineuse, des milliers de créatures marines dansaient, leurs corps phosphorescents traçant des spirales dans le noir liquide. Au bout de ce voyage, la baleine la déposa dans une vaste grotte sous-marine, dont les parois brillaient d'une lumière bleutée. Là, des esprits anciens l'attendaient. Ils n'étaient ni tout à fait humains, ni tout à fait animaux. Leurs silhouettes changeaient au gré des courants, comme si l'eau elle-même leur avait donné naissance. Anak n'eut pas peur. Une voix, douce et profonde, résonna dans sa tête. « Fille de la glace et du vent, tu as entendu l'appel. Acceptes-tu de devenir la gardienne des profondeurs, de lier ton destin à celui de la mer ?» Sans hésitation, Anak acquiesça. Alors commença sa transformation. Pendant des jours et des nuits, ou peut-être étaient-ce des siècles, car le temps n'avait plus de sens sous la mer, Anak apprit le langage des baleines, le murmure des courants, le chant secret des glaces. Elle comprit comment chaque respiration des océans soutenait la vie sur Terre, comment les baleines, mères de la mer, gardaient en mémoire l'histoire du monde. À mesure que son savoir grandissait, Anak changeait. Sa peau devint plus pâle, presque translucide sous certaines lumières. Ses cheveux, noirs comme la nuit arctique, se couvrirent de reflets argentés.
Et dans ses yeux brillait désormais une profondeur insondable, comme si l'immensité des mers s'y était déposée. Un jour, les esprits réunis autour d'elle la couronnèrent symboliquement. Ils déposèrent sur son front un filin de varech tissé de perles d'eau pure, symbole de son serment. Anak n'était plus seulement une enfant du vent et du froid. Elle était devenue Nuliajuk, la reine des baleines. De ce jour, elle veilla sur les peuples marins et sur les hommes du Nord. Aux baleines, elle offrit sa protection. Aux chasseurs, elle imposa des règles de respect. Ne jamais tuer plus que ce dont ils avaient besoin, honorer chaque vie prise et écouter toujours les signes envoyés par la mer. Ceux qui respectaient ces lois recevaient les dons abondants de l'océan. Ceux qui les violaient connaissaient la colère de la reine des baleines, tempêtes, glaces brisées, disparitions mystérieuses. À la surface, dans le monde des hommes, peu savaient expliquer les changements qui survinrent après la disparition d'Anak. Les chasseurs devenaient plus prudents, les pêches plus justes. Les anciens racontaient que les esprits des mers étaient plus proches qu'autrefois, veillant avec une vigilance nouvelle. Certains soirs, quand la brume recouvrait la banquise, il arrivait qu'un chant profond traverse l'air, un son si beau et si triste qu'il arrêtait même les plus robustes chasseurs en plein geste. Ceux qui écoutaient avec leur cœur comprenaient sans mots, la reine des baleines veillait. Et sous la surface glacée, Anak continuait son œuvre, insaisissable, éternelle, tissant les fils invisibles qui reliaient les êtres vivants à l'immensité de l'océan. Le temps s'étirait dans l'Arctique comme le vent sur la banquise. Dans les villages humains, Anak n'était plus qu'un murmure, une légende racontée aux enfants les soirs de blizzard pour leur rappeler que l'océan avait ses lois invisibles. Mais pour ceux qui savaient écouter, sa présence était tangible, tissée dans chaque craquement de glace, chaque bruissement d'écume. Dans son royaume submergé, Anak poursuivait sa mission. Elle guida les troupeaux de baleines à travers les mers libres de glace, leur évitant les pièges dressés par les hommes et les tempêtes imprévisibles. Elle chantait aux jeunes cétacés les histoires anciennes de la création, leur rappelant leur rôle de gardien de l'équilibre marin. Mais même sous les eaux profondes, le monde changeait. La banquise fondait plus tôt chaque année. Des navires au ventre d'acier labouraient des routes autrefois sacrées. Les harpons se faisaient plus nombreux, plus rapides, et les lois ancestrales, celles transmises par les esprits de la mer, semblaient s'effriter sous les désirs insatiables des hommes modernes. Anak sentait la souffrance de la mer. À chaque cri d'une baleine tombée, une blessure ouvrait en elle une plaie silencieuse. Elle savait qu'elle ne pouvait lutter contre l'ensemble du monde humain. Mais elle pouvait encore enseigner. Elle apparut en rêve aux rares chasseurs qui gardaient un fragment de l'ancien respect. Des hommes et des femmes qui, dans leur sommeil, voyaient une femme au regard d'océan, drapée de brume, leur montrer comment réparer leurs erreurs. Elle ne parlait pas avec des mots, mais par des images, des filets qui se refermaient, des glaçons qui fondaient, des chants étouffés. Parmi eux, un jeune garçon nommé Ikaluk reçut son appel plus clairement que les autres. Curieux, sensible, il avait souvent été moqué pour préférer écouter les vents plutôt que courir après le gibier. Mais lorsqu'il rêva d'Anak, il comprit que sa différence était un don. Ikaluk entreprit de rassembler les anciens, de leur rappeler les pactes oubliés avec la mer. Il prêcha la modération, le respect, l'attention. Certains rirent, d'autres l'écoutèrent en silence. Le changement était lent, fragile comme la première couche de glace sur la mer agitée. Pour soutenir ses efforts, Anak lui envoya des signes. Lorsqu'il priait au bord de l'eau, une baleine blanche surgissait parfois, immense et silencieuse, témoignant de l'alliance sacrée. Chaque apparition ravivait les croyances endormies du peuple. Le lien entre la mer et les hommes commença lentement à se restaurer. Les récits d'Ikaluk se répandirent dans les villages voisins, portés par les vents marins. On reparla d'Anak, de la reine des baleines, comme d'une protectrice réelle, et non d'une fable pour enfants. Pourtant, Anak savait que l'équilibre resterait toujours fragile. Elle savait que l'oubli pouvait revenir aussi vite qu'une tempête. Mais elle avait semé une graine. Et tant que quelques âmes garderaient en eux la mémoire du chant ancien, l'espoir survivrait. Sous la lueur changeante des aurores boréales, Anak nageait encore, veillant, chantant à la mer ses prières silencieuses. Et parfois, ceux qui osaient écouter dans le bon silence entendaient, portés par le vent, un chant si ancien qu'il semblait venir du commencement du monde. Les années passèrent comme des rafales silencieuses. Dans les villages du Nord, la mémoire de la reine des baleines se transmit de génération en génération. Non pas à travers des livres, mais à travers les chants, les gestes simples et les silences respectés au bord des eaux gelées. Ikaluk devint un homme respecté. À chaque cérémonie, il racontait l'histoire d'Anak avec une gravité tranquille.
Il parlait de la mer non pas comme d'une chose à dominer, mais comme d'une mère ancienne, généreuse et sévère à la fois. Sous sa direction, les chasseurs ne prenaient que ce qui était nécessaire. Chaque animal était honoré, chaque capture accompagnée d'une prière murmurée à l'horizon. Mais malgré leurs efforts, Iqaluq sentait que la terre changeait. Les hivers étaient plus courts. Les glaces mettaient plus de temps à se reformer. Le chant des baleines semblait plus lointain, comme une musique étouffée par une force invisible. Les anciens soupiraient, conscients que même la fidélité des hommes ne pouvait arrêter le flot des bouleversements. Un soir, alors que la mer était libre de glace bien plus tôt que de coutume, Iqaluq, désormais vieil homme, se rendit seul au bord du fjord. La lune haute éclairait les eaux d'une lueur spectrale, et l'air, chargé de sel et de froid, portait une tristesse ancienne. Il ferma les yeux et parla à la mer, comme on parle à une vieille amie. Il demanda conseil, il demanda pardon. Il raconta les efforts de son peuple, leurs peurs, leurs espoirs. Il demanda à Anak si tout cela avait suffi, si malgré les vents contraires, leur serment avait encore un sens. Dans le silence, il entendit une réponse. Une vibration douce, presque imperceptible, monta depuis les profondeurs. Puis, lentement, une immense silhouette blanche émergea. Ce n'était pas seulement une baleine. C'était Anak elle-même, ou du moins, l'écho de ce qu'elle était devenue, majestueuse, lumineuse, tissée de souvenirs et de courants marins. La créature s'arrêta devant lui, l'œil immense chargé de mélancolie et de tendresse. Aucun mot ne fut échangé. Tout était compris dans ce regard unique. Iqaluq sut que son peuple avait fait tout ce qu'il pouvait. Mais il comprit aussi que le monde appartenait aux générations futures et que leur mission serait différente, plus difficile peut-être, mais pas moins sacrée. Il s'agenouilla dans la neige fondante, murmurant une dernière prière, une promesse de fidélité au chant de la mer. Puis, lentement, la silhouette replongea sous les eaux noires, disparaissant dans l'infini liquide. Mais le souvenir de ce regard resta imprimé dans le cœur d'Iqaluq. Iqaluq mourut cette nuit-là, le cœur apaisé, dans la paix d'avoir tenu sa promesse. On le trouva à l'aube, assis face à la mer, un sourire tranquille sur le visage, la main tendue vers l'horizon. Les villageois dirent qu'il était parti rejoindre les anciens. Que la reine des baleines avait entendu son appel et l'avait accueilli parmi les gardiens invisibles du grand océan. Depuis lors, certains soirs, lorsque le vent souffle juste et que la banquise craque sous la pression invisible des marées, les enfants inuits prétendent entendre deux voix mêlées au chant profond des baleines. Une voix féminine, limpide et sage. Et une voix d'homme, grave et douce, portée ensemble par les vagues. Ceux qui connaissent l'histoire savent que ce sont Anak et Iqaluq, veillant ensemble sur la mer, tissant encore le lien fragile entre l'homme et l'océan, pour ceux qui auront encore assez de silence et de respect en eux pour écouter. Car la mer n'oublie jamais ceux qui ont su l'aimer. Et dans chaque vague, chaque rafale glacée, vit encore leur serment ancien.